Governu halo lansamentu promosaun produtu Bafo Kairala iha munisípiu Baucau. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Sekretáriu Estadu Kooperativa hamutuk ho Autoridade Munisípiu Baucau hala'o atividade lansamentu promosaun produtu Bafo Kairala iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Terseiru Siklu Vila Nova, Munisípiu Baucau. Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hateten, objetivu SEKOOP halo promosaun produtu Bafo Kairala iha eskola sira nu'udar SEKOOP nia planu prioridade atu dezenvolve produtu Bafo Kairala ba iha menu merenda eskolár, tanba produtu Bafo Kairala nia nutrisaun di'ak ba estudante sira. Sekretáriu Estadu Kooperativa ne'e hatutan, Primeiru-Ministru fó ona orientasaun ba autoridade munisípiu sira atu envolve produtu Bafo Kairala ba iha menu merenda eskolár. Tanba iha produtu. Tanba iha ona orientasaun husi Exelénsia Primeiru-Ministru nian ba autoridade munisipál sira. Tanba merenda eskolár ne'e ne'e desentraliza mai iha edukasaun sira iha munisípiu, autoridade munisipál. Nia fó ona orientasaun katak menu ne'e bele tama iha lista menu para depois bele fó. Agora, ami lansa hotu ona ne'e, ami-nia ekipa sei mai fila fali. I servisu hamutuk ho komisaun relevante sira, para depois sei la'ós ho eskola hotu-hotu. Maibé produsaun hira mak iha ona ne'e, mais ou menus ita bele hatama ba. I ami-nia ekipa bele mai fó formasaun ba ekipa sira ne'ebé ke te'in ba ita-nia oan sira. Bele mai fó formasaun oinsá para atu prosesa ne'e. Ne'ebé para prepara halo didi'ak para tenke ijiene, tenke nutrisaun, tenke tau ho atu kahur sira-sira ne'e, ami-nia ekipa tékniku sira iha para atu. Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa, sente orgullu tebes tanba produtu Bafo Kairala hanesan produtu lokál ida ne'ebé bele tama mós iha menu merenda eskolár. Ami ninia esforsu sira ne'ebé munisípiu hamutuk, ninia loloos ne'e 75% produtu lokál, mas la to'o. Só iha de'it 20 e tal por cento produtu lokál. Entaun produsaun sira-ne'e, ami konfia, fó konfiansa ba kompañia ida, bolu naran Aselda. Mas tuir informasaun sira ne'ebé iha, sira hola hotu sasán sira iha, fó sira iha Baucau, Dili, i aumenta tan Atambua mós, produsaun ne'e la to'o nafatin. Entaun hakarak lakohi, tenke aumenta mós importasaun sira, produsaun importa sira husi rai-li'ur. Estudante Ensinu Báziku Sentrál Terseiru Siklu Vila Nova Baucau, Jemilia da Silva Soares hateten, sente kontente tebes depois han sasoro ho produtu Bafo Kairala, tanba midar no nutrisaun ne'ebé di'ak. Ohin ha'u han sasoro, ha'u sente midar, no ha'u hakarak estadu sira halo tan mai ha'u no kolega sira. No ha'u hakarak estadu sira halo mai ha'u no nutrisaun di'ak ba ha'u-nia saúde. Obrigada, no obrigadu ba estadu sira. Produsaun Bafo Kairala époka primeiru tinan ne'e, Sekretáriu Estadu Kooperativa akumula ona produsaun kuaze tonelada 50 resin. Enkuantu totál estudante ne'ebé mak asesu ba merenda eskolár, hahú husi pré-eskolár to'o ensinu báziku primeiru to'o terseiru siklu, hamutuk kuaze 33.000 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.